Canım, Efendim canım. yaptığım sirkeye bakar mısın tekrar? Fermentasyon devam etmiş. Yeniden ana yapmış. Ay, İyi, o anaları alırsın. Öbür yapacağımız doğal sirkelerde maya olarak kullanırsın. ben bunu kaç kez süzdüm ama. Demek ki tam olmadan erken süzmüşsün. Ama güzel bir şey. Ay, bakar mısın ne kadar müthiş bir şey. Tam doğal Öbürü nedir? üzüm sirkesi. Bu mu? Bu şey. Bu da sirkeyle beraber yaptığım zeytinyağlı Pancar mı? sirkeli Kırmızı pancar pancar. turşusu. Evet, bu da çok doğal. Bu da köyden toplanan pancarlardan. Bakar mısın? Sağlıklı yemek nasip olsun. İnşallah hepimize.